Gekoera bono abagaka we cannot assume mbabwate wisdom yabo ase eng'encho y'emiaka eria bare. Yes. But rende these are mixed reactions, kera omonto nabwate enchera agokerigereria, but inche all am concerned neri na naba oyo ochoretwe Abebo Elijah, eh, tiga abanto toraganye process eraera. Yes. Because at the end of the day, egento omogavana atagete deputy aye mokonye okore iga, Yes. okore egasi. Yes. Onye ogodeliver fine, onye tagodeliver that's another issue. But nonye inche if I was asked, oyo nomonto omorai oyo ochoretwe Elijah, konyora oirwe egasi ya public service. Yes. Mhm. Inche I expected arigie nonde nere otabwati ki? Otabwati gasi. Ehe. Abagaka abanene bakoruruka egekero eke naende buna aroche, Yes. goika kiare koirana Nyaribari. Nyaribari. Ehe. Abanyaribari nabange baroo basomete, abagaka mbaro abanene, bare ko mo abakorete egasi na omogambi because at the end of the day again, Yes. gavana tagochora monto orenge outside ekambi yaye. I'm sure abanyaribari na abange sana barenge under Azimio gose Yes. barenge under ODM bare korwa Nyaribari. Ehe. Are goconsider Ehe. erinde riberera buna erinde ribororo. Yes. And at the end of the day, eh, loyalty is very key. Maybe naende iga achete korigereria akarora ase abanto baria omonto aroche ore loyal ase are, nyarebe. Ehe. But for me, the most crucial thing, Yes. abanto naba complaining ng'a ochorire oyo, otachoreti oyo, for me, my scorecard, egento keria ogoteba ng'a nyarebe okorire egasi, Yes. is whether o- deputy governor eye ngochia are gokora egasi naende gose nebi esegi esegi ende togochi konyora. Yes. Mbuya mono sana. Kefa Osoro korwa county 047 nakobori ndi siasa yobokenyomba boranyare koba gekoera ime ya orogongo rwa Gusii. Gwakwanire ng'a nabo yarenge naende ekerogo eke keria nase abanyaribari. Eh. Nyaribari yoka nenene. Ngoteba bare ng'a Nyaribari ya rogoro nero ya Masaba, Yes. ne ya Chache nero ororo. Yes. Abange ekero besogete bagoteba ng'a yaya ntobwate omonyangongo oyo okorire emeremo gati yabo Sam Ongeri. Yes. Abande bagateba ng'a Ongeri noyo orogoro. Nitotegete oyogochorwa anyare koba akorwa Nyaribari ya Chache iga iga. Don't you think ebo igo part of the politics ya obo obokenyomba? Eh, tiga ntebe na actually o- siasa y'obokenyomba enchera eyemo erasire ase orogongo rwetu rwa Gusii Yes. nekero abanto barachenchi goetakera boka ekero isiko riria esegi gekoba naki naintwe omonto oito abogo naintwe omonto oito igo epoint neri ng'a neba omonto oyio tabwati enchera arabakonye gose tari konyara gento ekio akoegwa tagochi konyara lakini ng'a the most crucial thing ng'a omonto oyo takore ki? Abe ororo. Ehe. Abanto bare gochenchia ebirengererio ebio, tochore omorai kuringana buna toroche esera chiaye naende nki omonto oyo ecapability yaani gose chinguru chiaye chiogokora egento na obomanyi bwaye Yes. mbotokonye twensi. Ekiagera the the ultimate goal ya omorai gosoa ekerogo nkeri ng'a omwananchi akore ki? Akonyeke. Tari ng'a omonto ominto asoe ekerogo keria. Yes. Lakini bono, that's why okonyora ng'a abarai abange because that is the matrix. Eye nere esabu ya siasa ere ororo. Gekogera, oise go- gochora abanto tobwati buna okogania kwabo ore, echio tichikore chi- chikore gwatuguta. Yes. But again ntwebe egento kende iga, regional balance Neng'encho. netakeire Yes. ase egovernment ende yonsi. Neba tekoba 100%, regional balance netakeire. Erinde onye Nyaribari, onye bono onye simba okoamba emiaka yaye ikomi, etano, onye onye ochorete chi- aba CEC korwa ase gete gose chief officer, Yes. nabo ararore buna ararishabu naende at least ah, chinsemo chire chinyore bora oborai buna bono ase korigereria, nonya na obogavana obo, ekero bwarenge maate, bono Bogetutuga. eh, bwachire bobansi. Yes. Don't be surprised after Simba akorire chitamu chiaye emiaka yaye ikomi, boira nonya Nyaribari bono, abanyaribari batebe ng'a bono intwe bono toegieseri. Irania okoboko. Totware rotation or leadership gento buna ekio. Yes. Which is, which is also good because every community nebwate different talents. Yes. Igo okomix abanto aba iga twararora nyarebe ongwae ekero agambete, ase narakorete buya, Yes. shortcomings nchiroo. Omoga omweshimiwa arati nere tiga nere aro- ararie shortcomings chiarenge, Yes. nere arose nere nabo naende ase nare aratware gaps chiaye. Naende nondaegwe. Lakini rende siasa oboke nyomba ero gosira na egetiro kidogo kulingana history twatwarire korwa magega. Korwa magega mbuya mono sana omwancho omorigereria sanga ekerengerio kiago amo na intwe Paul Muragwa korwa chinsemo chia South Mugirango agoteba buna e constitution nebwate egap iga agwo rioka okoigwana na oboteneneri bwe chicounty nigo nanyare koba ogoikerana ekera ekatiba enyare koba gekoenana omwerekio igoro ya specific functions chiomodepeti. By the way tiga nkobori mweshimiwa egasi yomodepeti nere eye? Maete e deputy governor iga iga ago deputize in, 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 in simple terms omokonyi bwa omogavana bono ere iga akoganya abango egasi no Aha. omogavana Yes. iga ere ne deputy aye constitution terabeka constitution terabeka buya na what are the constitutional roles Yes. chia omodeputy oria are omokonyi omokonyi. Buna bono onye na esukuru, ntobwate eprinciple, Yes. na deputy principal. Deputy principal. Bono, e- e- deputy principal tegokora gasi ende apart from konyora instruction from the principal. Alright. Amotebia aye bono tenena nonya discipline ya esukuru. So nabo onya buna ecounty bono deputy governor eh, chi- ka- chi- chiri tobwate Kenya ng'a chi deputy governor chionsi pi, okonyora ng'a sometimes mbabwati a clear cut chimandeti chiabo ng'a chigete. Okorora abange nokobwatia egavana. Naende ase korigereria history, Yes. most deputy governors ba collide ne chigavana. Reason being maybe probably a deputy governor egosoa amanya ng'a nainche omanyete nabo anga buna ere. Baansa korwana, baansa ko overstep emandate yaye. Yes. But from the simple understanding, omodeputy na omokonyi iga akoganya aegwe instructions. Mogambi ntete gogotoma ase gete onde onde present. Yes. Gose ntete ohandle this kind of eh, program. Igo oganyoe oba obangwe egasi ne nomo nomodosi oye. Yes. Igo I think eh, econstitution ebwate egap eywo ero. Ero nero teranyebeka buya clearly ng'a Yes. what's the role of the deputy governor. Alright, ng'ana torache koba togosanga kero kende eye nere erabe e loophole kero kende oyio togoteba ng'a nomwanya Ah, okong'usana nakoro oro na kero kende ogotakerania chiira chi'amagenderero gati y'omogavana omodeputy Yes. Naende boigo inki ekobera akong'u omogavana gokora assignment gose goassign omodeputy aye. For example gwakwanera omo omobwekano bwa esukuru ntomaete ng'a the deputy is always in charge of discipline Yes. in Mostly. all institutions. Yes. Bono Ase ecounty inki gekoba egekong'u kegima? Eh, ntaete ndagotebia omorari egento ekemo Hamisi. Yes. Siasa omanyete ninde ne interest. Eki nakio abanto bata- batari kome koinyora. Yes. Ekero for instance ekero omweshimiwa Simba na Dr. Munda bare goikaransa bagateba ng'a nakoba deputy yane mba, mba, ora amang'ana ara bagambete buna abarai Yes. buna bagochi korania ecounty together with Senator Onyonka etimu eria kwaroche Okay. eyange buna e- e- enga buna bono ndatebe barenge abanto ang'e bane Yes. oyo gavana oyo Omonda oyo no omweshimiwa Senator Onyonka Ne women rep. ne women rep Yes. donya abanto bane mbabwate mikakati yabo but all of a sudden okarora Onyonka otware issues kidogo kidogo Yes. mweshimiwa Donya agatwara issues the latest a deputy so Esiri nero onto ntokomanya ase Yes. barie ase bariete muma yabo Ehe, goka ehe. but most cases all I know if sincerely abarai anye ndibagotwara chinkoro chiogokonya mwananchi some differences kang'o tore gochirora ase eng'encho inche ninkaransa iga I don't see omochando omonene bwa egavana ne deputy yaye gekogera onye ki- ki- kinko- kinde omokonyi bwa omorai Yes. inche nkoganya nte naki aye omweshimiwa abuga ntagete ogende bonchari Eprogram gete nero ase eng'encho timbwati ibaga. Ochia kolaunch. Ochia kolaunch. Kwarorire? Yes. Gose ntagete eprogram nere togokora gento gete na gento gete follow up. Rora chi mi- minister gete kora gento gete kwarorire? Lakini bono at some point nigo feeling ng'a chi deputy governor ngotoka chire nche chia fight for superiority. Yes. Barorekane ng'a nabarabwo no mbabe eshadow. Kwarorire? Egento kende gia kabere batari koigwananera this one is my own opinion. Ase naro aye oranyore ebinto gete bago bago babangete buna bono kwa okonyorana everybody is fighting for their own interest. Ndikere mwana gete Ehe. gose inche ng'a amabaga abere ndi gose ebi nebinto bigo happen. Ehe. Ebi bira it is black and white. Because oise korigereria the reason as to why gose nonya naye otarangeretwe buna simba ng'a inchuo ndatobe head of communication. Ehe. Neri naki probably takomanyeti lakini abanto mbaro Mbaroro- barobeiri banyare koba bagosorora. Inche onye ngogokambaineri Ehe. ntete ochi gonkonya gento ge Gete. Omanyete those are things those are echi ne chikadi chikobanguriri Ehe. abanto bakobanga chikura Ehe. so omochando omonene okoruera iga kwanyorana there are some things babanganete bache gokora bono bachi barukana because all I know siasa ero eh, rero onye interest yane nanye achieviri I don't bother gogofollow Nabo ngogotogota gochia aria ase engencho already na- nakorire Oachievire. naachievire. But I really wish going forward tokore siasa eria ere na we work ebinto biria bira bigokonya common mwananchi. Yes. Inche I would be very happy inyigu ng'a gose buna inche natebe buna Eri Monda akoba impeached. Yes. Epoint eye natwarete nonye inche nkarora onye omisete omwananchi okawaida ere eywo ere no eywo ero it is something Nonya inche natebe ng'a abwo epoint ere nero, tiga to impeach omogambi buna oyio. Yes. Lakini ase koba ng'a siasa nero ebitina gete biria bia politics kidogo kidogo, eyio nabo teri gonkonya. Lakini keria gegotacha omwananchi, it is what we kebwate oborito, monto onde bwensi atake gotegerera. Igo eshida ya abana deputy governors aba Yes. bonsi pi kwaigure korwa Siaya bakonya koburukana, eshida nere eyio okonyora ng'a teri conflict of interest. Ase nare, kera omonto agofight interest chiaye onye tori go comply, bono twagosana. Mbuya sana omwancho omorigereria Honorable Abuga Aaron nere togosanga amo nere ime studio togende tokoba togosanga amange anene igoro ya amang'ana arengete amagenderero ime county ya Kisii. Ntwanyora ranking enyara koba gekoba ase obwango iga tokara ng'a ecounty ya Kisii ekaba 47 out of 47 in terms of gotumia chibesa chiria chia amagenderero. Nomwanasiasa ore nomwaki ekure ore o Kisii county. Omorari tiga ngotebie iga, the way counties are being rated in terms of development, gose nonye chiparastatal, Yes. ekero bagoteba ng'a eparastatal gete nere etang'aine, bakorigereria on capital expenditure. Onye ne emini onye ne eministry gete, the same. Yes. Ebinto biria bire oo biagora, onye ne chibi chigari, chimashini chiagoretwe, whatever they spend on capital infrastructure. Bono, ekero ecounty yaito ekoba na 47 out of 47, eh, this is the reasoning. Chibesa chinyinge kwarorire abana ba MCA ba, ba block chibesa gocha ecounty. Bono omanyete ekere rating egokorwa usage. Yes. Nonye ekero obwate internet nkokorokia bare bundles buna ogotumeka. Bono intwe toire chibundles lakini ntori nchiri gotumeka. Bono ekero chitari gotumeka riria bakoranking ng'a ng'a otumire buya gose otumire bobe, Yes. twatoka ng'a we haven't spent. Actually bono iga I was sharing this issue ngakigete magega abwo. Bono iga a reason as to why nonya Kisii region Yes. economically any economist ontegererete nabo agotebia egento ekio. Besa nchiyo Kisii county noo omonto oria okoni yaani nobody who has money ase eng'encho yaki onye totebe onye tware koegwa 40 million gocha ecounty kwa mfano Yes. gose 100 million lakini nchicha the circulation ye chibesa ase ecounty Ekoba enke. ekoba nse Yes. bono onye ndire kwa mfano ng'idwe example chibesa echi chiare gocha ecounty chiare goakana emeshahara nonye emeshahara onye terakanwa abanto mbare bagoakanwa suppliers suppliers baria ekero baakanirwe chibesa chiria bagochitumeka Ase enyonyo hoteli kwane kwaragera hoteli Yes. iga bosongo kwagenda kwagora gento gete you are promote the local economy so our local economy nkomiere so the reason as to why tore number zero is chibesa chinyinge chie county ya Kisii bado treasury ngochandana ere ne county government abwo nonya nagoteba ng'a eh, omoheshimiwa oito governor Yes. tiga arigererie egento eke in a very broader perspective arore ng'a gaps chire erinde ntokonyora amang'ana aya abaye MCA section gete ba- banyorire loophole Yes. basitenenire onye ne onye budget yete tibu yarenge ya 100 million ebinto biria bibekire ororo mbiche nchigu onye e county assembly tere approve because allegation nasomete egento eke naroche ng'a it is like ege e budget ba approveti yabe tampered with without their approval. Omanyete eki constitutionally gose when it comes to corporate governance Yes. it is a fact, it's a factor. Eyio nabo ekogera omonto oria budget, control of budget nere tagotaka kobeka egasi yaye ase abe, tago approve ebudget yaroche ebwate e con- contention. So the point is Yes. aba MCA babe amo bari baikaranse erinde ntoba number 47 out of 47 because there is a lot to be done lakini ase eng'encho bono omogogoro oyo ore county ba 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 abanto bande bakonya kong'usa eserekari inse that's why bono we are we are we are lagging behind. Ranking eye mweshimiwa abange igo bagoteba ng'a yachete as a result ye chibesa echi chianyarete koba chikobwatokwa nabo igo chikoba approved by the control of budget bagateba chiarenge kogenda specifically ase amagenderero. Ekero aigete iga iga Kisii ase omobekano naende na egento omogabana atebete ng'a yaya takonyara koba gagoakana pending bills gochia ase emeremo eria etaranyara koba gegokorwa. Emineti ng'a chibesa chingusu sana Chikanyara koba chigoikera abanyakonda kero kende ase omwaka bw'ebudget o 2002 na two, I mean 2022 2023. Naboigo ntwaroche ase enusu y'omwaka o 2023 2024 bado nabo yarenge igo. Nebe ng'a ngati ege kwerende ekiagera ntwaroche nonya ecounty ya Nairobi tari ng'a egakoreti buya mono. Nao ekobwatia ase ecounty ya Kisii ase expenditure ye chibesa chia amagenderero. Amage- Bono eh, naki nagotebi amang'ana ara nabere. Number one, Chibesa korwa etreasury Yes. nchiri gocha buna etakeire. Number two, chiri chiachire okonyora ng'a nchiratumeka chiairana. I agree with egavana gokora due diligence na ko make sure ng'a gwakanire ebinto bire necessary. Na accounts ngoteba tore naki ase ekero ogokora chi expenditure goika oascertain ng'a Yes. that expenditure obomaene it was it was actually realized. In accounts ngoteba tori igo togoakana ng'a embeo bosa igo. Yes. So I agree. Naende inche as an auditor cause I've been an auditor before. Yes. Togoakana to, to, onyore ase payment chikorire without support documents with proper documents etakoriri iga agwo bono you will raise an issue an audit query will come up from that point. So inche egento kere ororo nkeri na eh, Omogavana nonya ogokora audit yaye naende atebe ng'a this one I'm paying, this not, I'm not paying, inche I will, I will propose erinde usage ye chibesa chia ecounty chirorekane buya, biri whatever is genuine. Abanyakonda baria aasateiri ng'a barabwo ebinto biabo mbuya bire, mbuya bire, Yes. tiga aakane. Erinde economy ya Gusii teba kola- te collapse. Yes. Because the trend ndoche bono iga, tata monto oyo besa bosongo. Yaani nchiyo pi ase eng'encho ekero chibesa chiga chire asegete economically, Yes. omo- any economist will tell you, chibesa chigachwa asegete nchicha chikore development ende economically you are grounding that region. Right. Abanyakonda aba chibesa chigangochia bakonyera gokora gento kende. So, inche nare ko request, erinde noe performance yaito ekina ake, echi iga twairwe, Yes. tiga chikore pay, payment yakorwa on those project amaete ng'a these projects are okay, aakane. Chiria chibwate issues, tiga abanya abanyakonda baria barete documentation, ba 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 ascertain ng'a amaene egasi nekorire, na barabwo bakore ki? Baegwe chibesa chiabo. Johnson mo aha erieta erio okay agoteba korwa chinsemo chia kiogoro agoboria ng'a inee ecounty assembly ero ngokorera amajukumu aye ya oversight mheshimiwa. Eh, omogambi tiga ngotebie iga moraria egento nto ntobwate omochando and I really wish inche okoraumera ndomanyete abarai aba ba MCA abana abana abasani bane we talk we share oversight ya Gusii abange banye I I mean teri koba mo passing an oversight nonyora aba baria bare against governor naye bagokora oversight yabo egokorwa in a manner ekorokia ng'a nesegi because there is a way you can argue and address an issue oorokie ng'a you are doing your role uh, your oversight buya. Aba MCA baito mbabwate eweakness eyemo bono iga, ebakorwana amari trying to fight gose go sabotage some processes Yes. at the end of the day omonto okoumia monto ki oyo nomo nomonto ore nsa because I wish the energy kwa mfano timbwati mochando aro ko impeach nonye deputy governor lakini energy eria batumiete ko impeach eh, deputy governor Yes. eise kobekwa boronge go follow up on oversight Na policies. policies chibekwe boronge kango torare eyio tiangotebire aye omanye kango torare because let me tell you how many sleepless nights oh, riri riri mundu agochi koba impeached all MCAs both bari bare for koimo impeach na bari bare against bamenyete Nairobi moemisite orenge bosonga mpaka babere batato bonsi pi nabo barenge to ensure that bawinirie esegi eywo either side Yes. but come to the ground tindanyora mo MCA ogotenena ogoquestion a few things ng'aki iga gavana ntobwate egap why eke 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 neke twatebete nkerakoreka kwarorire maybe abande bakoboa ng'a if I, I ask Yes. nkorinunda nkorinunda magenderero gavana nkwangare kongonya gochia moina Yes. and that's the problem we have oversight ere ere ndatebe ere in good faith Yes. tari gotaka goaka omorai riko omogavana oito twanchete gose gotaka koorokia ng'a tamaeti kende agokora because at the end of the day ense eye tiangotebia iga omoraria nobody is perfect naende oise kobera ase ng'a aye you, do, you are not being told aye gose omanyete kobu I, ni- buna ande iga tari ng'a inche maete kera egento I listen to opinions you sit down and analyse the opinion kwarora ng'a ng'aki iga kwarashare nonde you get 3 4 people kwanya Yes. opinions kwamakora ng'a okay egento eke naende inche bono iga if I'm asked Eh, enchera nere omoraia orabange ebinto bibe rahisi asore. But bono inche nare gosaba gavana, Yes. aba MCA aba babeke amo boronge, ntotwara divide divisions chintoroche aria. Baba egento ekemo iga, Gusii ekogenda aria. They will do their oversight role, but bono iga, kera omonto, naende I'm sorry to say, Yes. Ah, nonya aba MCA abange bagataka koorokia ng'a nabo barang'e na egavana, ba block aba bande. Igo bataka korigia esarakasi gete iga monto aikere omoga. Omogavana. So instead of these people doing oversight, bono yaba ng'a we are trying to fight ng'a ngokera nonche gavana motebi. Yes. So I, will- I request omogavana tatwara favorites baye. Of course nabwate jeshi yaye bari bare murengo oye, lakini after elections bono iga he should be looking for a way yokoreta all these people together for them to work. Mote ambori iga chicounty chitobwate chionsi pi Kenya engima. We have counties chire calm, Mombasa kwaigure issue. Kwaigure aba MCA ba Mombasa ng'a nkorwana bare, gose ng'a mbaburukaine. Ntobwate aba MCA ba UDA Mombasa. Ntobwate aba MCA ba ba Azimio ororo. But have you heard any issues? But why Kisii? Nki gekogera tokonya korwana buna naende tore abana abamo. By now, ntobwate komanya ng'a ntobwate Azimio, ntobwate UDA. That's inche for me that's what I look at. Tonyore ng'aki chikura chiarire, riria chire ODM gose UDA eyarenge ng'a eticket ya ogosoera ya kerogo. Twasoire, inki totagete? Amagenderero ase abanto baito. By so doing, Kisii ekoba a very peaceful county naende tokore ebinto ebinge because omogusii na omonto omong'aini naende omogusii na omonto ogokora ebidii. Stephen korwa Bonchari agoteba ng'a congratulation gochia ase omweshimiwa governor for the first time at least kera ecounty ekonyora equal monies chikobekwa gochia oro ase eng'encho y'emeroberi y'amagenderero. Do you agree? Of course eh, tindarora disparity enene. Every ward onye ne chibesa chia bursary ebaire same. Amagenderero nare, yaani chibesa chikwana ase amagenderero Yes. nchire same. Ase omochando ore, omo MC oyo oegwe chibesa echi, Omanyete egento nkere nalani na omweshimiwa arate and I like it. Ngotaka are komanya ng'a riria are goteba ng'a ninche omonyene nkwana korwa chibasari chiria. Yes. Namanyete ase omochando ogochi koba. Some people will benefit who should not benefit. Omonto obwate abana esukuru ore omwalimu origire na eserekari, Yes. ore government officer. Nki akoerwa ebasari omwana omotaka ore ntakana taegwe. Kwarorire? So for me, egento nkerare go fight. Kwarorire? So, eh, equality ero nero ase omochando ore bono ng'a implementation. So I wish omorai bono are kobo muna are aggressive, afuatirie na Yes. onye na omo MCA omasige East motume, gose omasige West bagaka, gose oyo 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 goitang'are, inche nakwa baria babo basi nabwo abange ndabete. Yes. Atake komanya ng'a indeed whatever that was issued to your to your ward giakorekanire. Nonya ne chipara, omwesimigwa na naolo naronye chipara. But inchikorire standard. Inche have cases okonyora ng'a epara ekorire iga iga iga- Egatigerwa nchera. Egatigerwa nchera. Moro omonto orabeku, nothing is happening. Yes. But eh, ekero omonto akoenda ase gabate ng'a epara eria omogambi eri nkorete. Yes. But omwananchi, you see. So that's where the problem is. When these resources chiaye ndugu chia ase chi counties, yani chi chi ward echi iga, Yes. kwa mfano. Ngokora chire egasi echi chitakera okora. Ase obwango iga mweshimiwa tokonyora ng'a ah, chibesa ebudget bagotaka korwa ecounty assembly enyarete koba egwetigwa ase eng'encho y'omorobori o chibasari. Lakini ase obwango iga twamorora nonye His Excellency the Governor ogatenena gati ya aba MCA bagoteba ng'a yaya omochando abananchi bataranyora chibasari ng'a negati ya aba MCA abanyarete koba bakorika riuko gochia ase omocontroller o budget gotenenia omoroberi oyio. Ase amang'ana a governance, chibesa echi chikwenanwa ase omoroberi bwe budget ng'ai chikorwa ne national government gose echikorwa ase ecounty government goetera ase revenue ekoba collected na ibaga ki e national government ebwate especially the control of budget gochia ase chibesa chikoba disbursed gochia ase omoroberi bwe bursary? Eh, ase ebursary, eserekari ere nekoa ecounty chibesa yogokora ebinto ebio. Echi chinde chigosangererigwa chia ecounty chinke chinke ng'a chilicense na nini, echi ngokora chire egasi enke eye at ma at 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 the ward level, I Yes. mean at the county level. Onye Kisii municipality, chibesa chiasangerigwe ororo chiakora some projects some programs. Right. Buna bono etakataka eye egosombu na ecounty, tari chibesa tari national government egotoma chibesa chiogoakana contractors baria bagosangereria etakataka. Nebange gosangererigwa. Ebange egosangererigwa sana egokonya local government. Yes. But bono echi chie bursary of course there was that letter that was written it was on the social media I saw it. Yes. Ah, ba MCA bande batebete ng'a eh, eh, budget etari ere eri ba approve it of which nonya inche nabo ngoteba ng'a if indeed that budget was altered ase omochando ore eh, mbaratoa the original copy neri bono ere tampered with the presented one Omanyete bono intwe twaroche riruba riarikirwe ng'a ete budget yabo ere tampered with Yes. but I wish they can share this is what was approved torore ng'a because some of us ntomanyete naki ebudget ye county assembly eria yabere approved Yes. iga ere iga na iga na iga na iga and what are the features yoteba ng'a eye nero the right one neye yachete koba tampered neria bono we don't have a comparison but bagateba rende ng'a There was a mbachencheti ebinto gete mbichenchiri buna bata approveti gose ebinto binde mbirusirio. Yes. Kwarorire? Of which if that happened, as governance yabware amagoso naro. And as a, as an expert, eyio nonye ninche if I was the control of budget, if there is that contention, abware bono goika Goika nainche mbweke ebureki ase engencho yaki? We must follow the constitution buna egoteba, erori yaba MCA no approve budget. So the, the control of budget tagoakana gento getari approved by because that one will bring issues to, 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 to our office. Yes. So bambarigete riruba erio rigakana chibesa chikaba held and that's why chibasari chitaracha by the way. All right. Gekoera ege control budget itakorire chibesa if there are issues. So naki nagosaba ng'a omo omo omogavana arigi time Aikaranse na aba MCA aba iron out this issue Yes. so that we do the because I think this is the second time naende chibesa chigo chi- chigo- Chikoba held, yes. chikoba held. So either oyokoa oyogo advise eh, governor yaito on eh, budget issues Yes. egapu nero gose there is an issue yenye taraba clear gocha story buna abananchi lakini it is very wrong Yes. gotamper to a constitution document ebwatete channel if it was tampered with Yes. abwo aro goika erete riberera yes Ebano sana nari iga igokoro kwa James eh, David James korwa chinsemo chia Nairobi agotboria ng'a boria omweshimiwa anyare koba gakoeresera ensemo eria ekwama eria eserekari especially ase emiswada ekoretwa ase parliament. Tobwate ase bunge iga iga must ng'a omoswada oretirwe labda korwa ase ensemo eria ya abange must that ensemo ya opposition enyare koba gekwamereria bamanye koba bakorokana ng'a yaya ase omoswada oyio ogochangia kwabo na ogokana labda ogoetigwa kwa omoswada buna oyio. Ah, tiga ntebe iga opposition nebwate advantage yaye you know it's putting uh, any government in check on, Right. on check Ah, tari lazima ng'a erazima bapinge if indeed they have to oppose naki bakoenda bachi gokora debate that's why there's a debate Yes. so aba baruchi point chiabo na abaruchi point chiabo voting ekorwa but again eh, our, our, our state bono iga mostly kere muri abange nabo mogoitia egento nonya kere omonto agoteba- Mwabetereri kabisa kianda rioka. Kianda igo. Ah, Ehe. that's the disadvantage we have Yes. and i really wish tonyore policy eyemo eratokonya ase ensemo eywo but um, goika nabarabwo opposition babe abanto bare objective that's what i always tell people Yes. ekero okwagiwa egento afadhali bono riria ekura egwakwa eh, toaka Yes. lakini tari ng'a opinge because you are in oppo- yani ng'a ogopinga ase eng'encho ore in opposition that one does not augur well ekere ebinto buna ebi bigokoreka Alright. so imbuya opposition ende yonsi tari ng'a ekero ore opposition you have to okane kere egento Yes. opposition ega actually the work of the is just to put the government on check babate ng'a mwatebete ng'a mwarure 1 billion lakini Yes. twachire ground 1 billion eyi Teiyo teiyo ororo. besa echi mwe okay mugachirwa 1 billion echiga mugateba chikoro chipara chipara mwatete 200 kilometers gose 2000 kilometers but so far etubwate 10 kilometers ng'a chibesa chia serikali chigochi that's the role of the abwo bono opposition okora egasi lakini tari na muswada ogocha ng'a barabwo nogopinga Yes. There are some ebinto mbire ororo birache on the table eh, parliament but ba- kero kero abanto bakwagiu neba kinde opposition if we feel it is the, for the benefit of the common mwananchi we agree gose onye tokonyora ng'a there are some things you need to adjust opposition bono orabwo okoria naki okore your analysis in fact o- opposition nere egwente koagacha eserekari ekogera riria oroche amagoso akorutu you work on those makosa you improve Cynthia korwa ekerore agoteba ng'a abange babaraito chorete mbachi mbara comply na goteba ng'a ka section 6 of the Kenyan constitution agete yogokwana igoro ya integrity Is it true abarai baito are they corrupt? Omanyete abarai gitambaa kerwe ekura ase office emineti ng'a abananchi batwarire okwegena amo nere. Omanyete integrity is a, is a virtue Ehe. na tingokorireria iga ntebe ng'a nobwate integrity Alright. Ndatebi Cynthia na um, abanto abange ndatebi for me until Yes. until omorai oyu obeire proven eh, by the court of law ng'a amaene pi gose nkoibete Yes. kwarorire abwo nario oteba ng'a omorai oyu nare corrupt but you see sometimes na allegations naende siasa propaganda nabo omonto aremoke bono iga atebe simba na omoibi Yes. mheshimiwa simba ng'a na omoibi lakini omobotene naki okay inki gavana akoibeire takogotebia kwarorire until yani onye na ekoti ye process yatwokire eywo bono ere gap tobwate in Kenya you cannot just say somebody is corrupt gose no sections yagoteba rende ng'a those eh, integrity issues Yes. but uh, I will tell you for a fact eh, abanto abange integrity is not in them abarai abange I will tell you inche ndagotebia buna omonto ne tiga nonya na abarai mwanyabanto abange abanto abange integrity chiofisi twakore chigasi abanto abange integrity mbabwati bono iga nabo ogotoma nonya omofanyikazi omotome ase egete akore gento gete lakini abo- a- atete gotema naki akonyora kende obwo nobwo oborwaire tobwate igo omonto aye orakong'aine ng'a ere are 100%. Abanto abange ntobwate issue ya integrity and eh, that's why muno kwa mfano issue buna ya mheshimiwa Dr. Munda that's lack of integrity ng'aki ogosaba omonto chibesa ng'a nario oramorike egasi nki otatigera tena omo process onye egasi yaye ere advertised motebi genda apply inche where I work I get so many people applying for jobs. Mbarenge bagocha goteba naki omogambi gaki rora buna ogonkonya nabo nkore buna ngokorenda. You see, those temptations are there. But you see, when you uphold integrity omotebie no, there is a department egokora egasi eyio, motebie akore application, onye ogoqualify abe shortlisted, atakufanyiwa interview. Nonya naye omonyene okwerusia ase emechando oraire gochia ase enka yao, ase eng'encho, omonto oyo oramotebie ng'a ndigerie elfu mia moja nkoe egasi, agende aone kera egento abwate, egasi eye naende gose tanyenyora, Abe okorera ng'a omomura oria gose omoraai oria nandete chibesa chiane. You know, sometimes tiga twarigete bigger picture. Sometimes amariga ya abanto tari maya. Nabo oratebe orogire ase eng'encho ebinto bito bikobwate lakini ase eng'encho ebinto tokorerete abanto because abanto mbabwate emechando mbari mbari. Yes. Emechie yaito kera omonto nabwate emechando yaye. Ogotebia omonto ase eng'encho aroche ng'a nkonyora egasi eye nabwenire. Yes. Oende onde mpaka kera egento obogori mpaka amadeni. You see? So at the end of the day integrity ero buna oyio nate ne of course Yes. Most people lack that but proving ng'a Amisi nare corrupt Yes. bono abwo inche as a as an individual tinkonyara kogo accuse igo. Omanyete mweshimiwa kobwatekana rende serikali the best way erakore goetera ase chidepartment aa nokwane ekero obwate ecertificate of good conduct na binto buna ebi agoapprove rende agosuki gochia motwe Yes. naye kwanyara koba gokwenyora ribaga. Korwa ase eserikali ngotebire ng'a mm nonye twakomoire gochia iga abwo goetera ase amang'ana DCI enchera Monto twabekire tabwati ebiare mang'ana. monto tabwati amang'ana. Epsiba mong'are korwa chisemo chia nyakwana Agoteba ndi gusii toranyare koba togokwanera obomo bw'omogusii. Twarorire ebiombe aa, chikanisa yatebire ng'a yaya totagete at least totware obomo, omokwaneri oyomo, eriogi erimo korwa gusii. Indi Tiga esegi eraere? omogambi tiga ngotebe iga, esegi eraere ekero abanto baratige oboinche. I will tell you for free, abarai mbare bono iga ekero abwo gateba nkoboria are obochumbe bwabo basi, abande barenge abasani bane, but bang'angire. Ase ki? Naorokirie okoganigete, nere kumbe nakwo Abwate. maybe atagete. Bono kwaba omobisa. Egento keragere totware obomo nekero abanto baratige oboinche naende ba celebrate ekero onde nere ako akoimoka. Abanto abange batagete ere bweka atware aye obe enchara, erinde onye komobwati korwa magega. Omanyete there is something I have been saying, naende ase chiforum chionsi buna namoire nonya na abasae baminto na aba abanto nkoumera nkobatebia iga. Tiga torusie ekasumba eye tobwate ng'a ekero kwarure omorai gete akoboria ekerogo, bono orengerereti ng'a ng'aki nkoragera korwa asare. Haya wish abarai baito ba empower abanto. Ebijana mbire bono iga ndagotebi, bare go campaign eria abaheshimiwa mbali mbali aba MCA, kera omonto. Bono iga bakang'ete naende another 5 years chi siasa echake barorane ng'a bagocheroka gochia. Aha. Because they are languishing in serious poverty. Lakini morai oria are gokwera tabwati kende amokonyire ase eng'encho yaki? There was no plan ya empowerment ya abanto baria goteba ng'a bono etimu eye egonkorera ecampaign Yes. I need to think about something ekere nairire iga ng'aki ngocha kobakonya nabarabwo rende betenenere mbanya konga Yes. obomo bwa omogusii bogochi koba oo ekero abanto baratige endamwamu because gusii yaito pole to say abanto mbabwate endamwamu embe omonto naro ogoikaransa goteba ng'a simba egavana momura oria tabwati koba gavana Oria, yaani nare konyora enchera are obogavana boria. Bono ere abwate endigitani korwa bono aigwete ng'a 27 egoika aake no. Amwa yaani ta aakere omonto omong'ao. Atabwati esababu. Tabwati no sababu. Nonde nare ogoteba ng'a omwamuse iga te endamwamu nere egotoita buna omogusii. Yes. Endamwamu, chikabira chinde inche nambe nakore egasi boikoyo. Yes. Nakorire egasi Meru maata. Nagotebi ng'a abanto baria tibamaete omonto one oyobo. Ebagoita bote, bateba, Noyo iga toroche, tiga torae oyo ribaga. Mambia naende baimokia oyonde. I was in Rwanda the other day. Omanye enchera abanto baria bakobwatana amo gokora egento, timanyeti ase eng'encho bare chikabira chinke igo, Yes. timanyeti gose ibere chioka. Eh, ibere chioka bare. Timanyeti ng'a eki, yaani babwate obomo gete, tokogosera onde, na onde oyo oyo otagere koimoka, iga agokora ki? Bono iga nebe eforeigner, inche nimbwate iga ebiasara biane gokora. Goika nsoe na omorwandisi, Manya gokora ebiasara oo, tinkogenda buna eforeigner nchake ebiasara igo. Egekogera bago ebakorwanera omonto obo, naende bamanye ng'a aye na omonyene naye tori obo, kwaretire ebiasara oo, baragotige eroro igoro bakonye omonto omwabo. Nonye bono iga genda nonya central, omo omoikoyo abeke igaa naye omogusii obeke igaa, abaikoyo bako line up ase omoikoyo omwabo. Obo omogete mbori babwate neba babwate differences gete, ase nario goika babe egento ekemo. So, Inche for me mbwate chipoint ibere ase omogusii. Number one, Yes. abanto batige oboinche, number two, abanto batige endamwamu. Onde omwana omwana onyarebe ekero akoimoka gose omoregete ekero akoimoka, goka ng'a naintwe omorai onde nere otoki, because aba bare ororo omweshimiwa arati confirm is getting older as time goes by. Kagokia emiaka ishirini korwa bono, gose kagokora emiaka ikomi, ngokora are obogavana. Who should take over? That's why buna bono iga nkoe example, omweshimiwa Raila nkogenda are eywo, bono iga notaka goaka esabu, Monto ayio otware chinguru buna echia. Chiaye. Chiaye. Yes. Ase eng'encho yaki, banto mbare gotaka monto onde ateme go- koimoka. Ogochi koimoka iga ng'a unapinga baba, wako. Kwarorire? Gose nabo baba nere tatagete konacha konacha monto onde. Yes. Kwarorire? So issue ero obongo bwa omogusii obore aboo, ekero number one tora appreciate na goika tobe egento ekemo, number two totige emoko na endamwamu, number three tochengere ekero omonto onde agosuka korwa hatua A to hatua B. Richard Nyakweba agoteba ng'a aborie Mweshimiwa characteristics erie ereyie omonto akorigereria onya anyare koba gakoba omokwaneri ne emiaka gose ne experience ki'oboraai. Maete abange Eh, batabire ng'a yaya asike anyarebe nere omwa nabo abwenerete koba omokwaneri. Yes. Talk about it. Echaracter number one Ehe. Nonya ase ecompany, nki ekero omonto ochorwa ng'a nere ogochia koba emanager y'abanto baria, ebinto mbire ebinge bikorigererigwa. Yes. Leadership skills. Egento egesinini kwa mfano, noo basics totebe ng'a omonto oyo ekero agechigwe, ng'aki agokora? Eywo omanyete ine egento egetang'ani, okay, oyo aranyore abanto babere bakorwana, Ng'aki akogayana amang'ana aya? Yes. Iga ago- iga akoba biased gose iga agokebeka buna riria ase ebuku oria atebete ng'a eh, bu- buto- omwana obutorana onde agateba ki ang'ochi iga oria akaasa ase esuya akarora ng'a yaya omonyene omwana no oyo ogoteba yaya bono motigere korekana one oyo ne- nere omonyene omwana so Yes. one of the characteristics neri na eh, tiga torigererie omonto oyo ng'aki leadership capability yaye ere ng'aki akohandle issues chiaye Kwarorire, tari tari monto omanyete omo omonto ogochi koba erepresent erepresentation gose omonogeri oyo espokesperson, na omonto o understand number one, okogania kwa abanto aba. Yes. Ekero agokwana, iga akwana na aba. Buna bono kwa mfano, tokogenda otenene ase otebe ng'a iga iga ntagete kobeka chipara, chipara chiroo, bono nomanyete okogania kwa abanto aba. Gochibiga chinsa chiaito chiachire kegima, kobatukana neribo ri'omorero kegima ase obweng'e, oise korigereria omoroberi oyo bwa ekegambero Yes. noire chingaki chintambe. Yes. Ekiombe kia IEBC nkeranyara koba gekobekwa in place, kerache koba gekwendorse gose gekoenana esatibigeti, gochia oyio orache koba gagochorwa koba omogavana ntoroche boigo ekina nkere ase ekoti. Do, do you Deputy see, governor. oyio omo deputy governor, do you see ng'a Kisii County will lose binto bibere bitato iga services chia omo deputy governor Chingaki ekegambero kegenete koba gegotegerera eng'ana eria yanyara koba gekoba appealed. Eh, inche tiga ntebe na looking at the structure ya Kisii County, Yes. tindochi egapu nene gochi koba. Egapu erachi koba ya kisiasa. Yes. Gochi motu, Ehe. bari twatigirwe isiko Yes. kwa mfano. Lakini kikazi eywo ero tegotenena ase Tegotenena. eng'encho omokonyi bwa omogabana iga akonya aye egasi agokora. Alright. Na gavana is very young. Ehe. Nababwekanche tindochi agoita egasi rioka. Mbuya mono sana mweshimiwa chingaki chito chiarire mbuya mono ase eng'encho yokwenyora ribaga we gave you a very short notice Mbuya. korende gwaikera iga iga ime ya estudio ntagete oganerie aba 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 abakichiko na abamenyi ba Kisii County ase okorwa amaya ase edakika eyemo. Mbuya mono sana. Tiga ntebe abanto baito ba Kisii County nabo basie ase nkorwa, ah, tosabe Nyasaye tonyore amagenderero aria toganeti buna abanainchi, naende tosabere eserekari yaito, gekoera eki nakio egento ki'engencho bono torakore. Bono iga, gwancha omogavana oito tomwancha, moe amasikani aye, tiga tobasabere, epresident yaito, omwanche tomwancha, tiga tobasabere, aba MCA baito, kera omonto oria ochorire, nonya na ebuku egoteba ng'a sika abarai, igo onye tokobasika, nonya naye ase ensemo ya omonguru, nkogosa ore. Igo tiga tosike abarai baito, tobae chingaki bakore egasi yabo, Ase orooche aye nobwate egetabu kiao rika chinoti chiao, twara echecklist yao, Yes. 2027 kegoika, naye okomanya ng'a ng'okoirani ng'okorusia. Lakini nto ntoira chingaki chinyinge koengechia abarai ase chisegi, ba baanse gosaria chingaki chiabo gotema kotoru ko korwana ribaga bagotokorera egasi. Igo abanto baminto tiga tobe amo buna omogusii, erinde twekonye buna omogusii. Mbuya mono. Mbuya mono sana ase baria basanga ebirengererio biago biabo amo naintwe na amaborio abo oria onyara koba akwaneke buna chibicha amo neriogi chiagochera ase enchera y'oboikeranu nigo akorokwa Sara Momanyi. Twanyara koba togosanga amo nere omweshimiwa Haruna Buge rieta riane nkorokwa Josephat Amisi nkomerana tore amo naye chinsa isato chia bono botuko ase ogokoretera amayia ng'agena tokoba gwateka korwa chingongo aa. Nakoganeirie oborigereria obuya bw'emeroberio eye kobwatia ime ya Ndizi TV.